Kũĩthya, kũsyaĩthya, kũvanda, kũketha. Vaita wa mũthanga nĩ nĩma mbaĩlu. Kĩlungu nĩ ũĩmi wĩ kĩtumi. Watinda ata mwĩthukĩĩsya? Ta kĩthĩo nĩwĩsĩ kana masaa asu mavika tũlika mũũndanĩ, tũkalika mwĩthukĩĩsya tũkambĩĩa ũĩmi. Na nĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kya ũĩmi wĩ kĩtumi va mĩtambonĩ ya Athiani FM, wasya witũ, vinya witũ. Nye nĩtawa Jarvis Kĩmũyo wa Nzioka, na mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ twĩneenea maũndũ ma ngũkũ syĩtawa improved kienyeji, kana ila ngũkũ mwĩthukĩĩsya sya kĩvulanyo. Na ũmũnthĩ mwĩthukĩĩsya nĩ nake ĩndĩ Mũlinge, ũla nĩ Mailũ Mũlinge, ũla nĩ mũĩmi na mwĩthukĩĩsya wĩthĩĩtwe ĩndĩ aisomethya aĩmi maũndũ makonetye ũĩmi. Karibu sana mĩtambonĩ ya Athiani FM. Asante sana. Yes. Karibu mũũndanĩ. Tũneene ĩũlũ wa improved kienyeji. Yes, ndiye kwanza wende onesa. Ndi kaũndũ. Options nĩ mbingĩ nthĩnĩ wa ũĩmi wa ngũkũ. Yes. No ũamue kwĩthya broiler. Yeah. Ũkaĩthya kienyeji mbene. Ũkaĩthya layers. Kana ũkaĩthya ornamental birds. Yes. Yani, maũndũ nĩ maingĩ. Ala mũĩmi ũtonya kwĩka. Nĩwe ũmanya kĩla ũtonya ũkwata soko yakyo. Ũĩthye kyo. Yes. Ũĩmi wĩ plan. Ũĩmi wĩ kĩtumi. Yes. Na yu, ĩla tũũneenea ĩũlũ wa ngũkũ ii sya improved kienyeji, twĩasya ata? Kana i ngũkũ ii nĩ syĩkũ? Mũĩmi atonya ũmanya nĩ syĩkũ na ikwatĩkanaa va nĩ kenda mũĩmi akambĩĩa ũsyĩthya? Okay. Improved kienyeji nĩ ngũkũ yĩkĩtwe ata? No tondũ ũmwe naĩ. Kana mwelewe improved. Tene twatũmĩaa taa wa mauta. Yeah. Tiu? Ataeka ũtũmĩa wa mauta. Maseũvya ũngĩ wili ũu, wĩna kasola vaa ĩũlũ. Nĩwona? No improviwa. Kuma ũla waĩ ũsu, watw'ĩkĩthw'a kĩndũ kĩngĩ. Yes. Kwoou ĩno nĩ ngũkũ yĩna combination ya ngũkũ, yĩna character ya ngũkũ ya layer, na yĩna character ya, yani ya ngũkũ isu syĩtawa, isu sya layers. Isu syĩthaa syĩ improved kabisa. Aya, na ĩtivulanywa na ũkienyeji. Ĩla ngũkũ yaku ya kawaida yaku mũsyĩ, yeah, ya ũvulyavulya. Syavulana syĩkombainiwa nthĩnĩ wa science, syĩseũvya DNA, itunya ngũkũ isu nĩkwĩtwa improved kienyeji. Yes. Ĩla ũkwanja kũvulany'a, mavulanasya ata? Nĩ process ya biology. Na no weme kuelewa, nĩ mindo masomaa DNA ya etha nĩ layer ta ĩsu, makosa DNA ya ngũkũ ĩĩ ĩngĩ, nĩ kana makavulany'a. Yes, mavulany'a vatuma kĩndũ. Yes. Ũndũ kwĩthaa nĩ ila nyamũ syĩtawa GMO, genetically modified. Ĩĩ. Yũtĩthya ĩ, wosa mbembe ĩla yaku yĩ mũũndanĩ, ĩsyaĩte ĩvembe nene. Wavulany'a na kavemba kala kaku ka kanini ke mũũndanĩ. Wamavulany'a me elĩ, maseũvya kĩndũ kĩngĩ. Nĩ kana wĩse kwĩthĩa ĩvemba yĩ nene, ĩmeaa vandũ vana. Wakua kĩndũ kyu kĩnaseũviw'e vu, wathi ũkĩvanda kwaku, ũkwate ĩvembe nene. Ĩla tũũneena ĩũlũ wa improved kienyeji, right? Ĩla wathooa broiler kana layers, wendaa ũkathooa syĩ kotoninĩ. Nasyo ithi wendaa ũkathooa design ĩsu kambuninĩ, tiw'o? Yeah, nĩsyĩkĩawa ikotoninĩ nthĩnĩ wa hatchery, eh? Yeah. Syũkaa syĩna syĩkĩtwe ũndũ ngũkũ ila ingĩ sya improve, sya broiler, yes, kana layer syĩkawa. Yeah. Yes. Kwambĩĩsya mũĩmi, yu nĩwathi, nĩwathooa, nĩwaete process ya kũsiea. Kĩla mwĩvo nĩkĩũtegemea ĩ. Kasui kaa ũwie ke one day, kana ũwie kaithĩtwe kakavika wiki ilĩ. Nĩ depend. Nũndũ kawa kasui kena wiki itatũ, ndũkaea ũndũ ũkũea kasui ka one day. Twambĩlĩlye ka one day. One day wosa kasui kau, o ũndũ twĩkie process ĩla ĩngĩ ya kũ receive chicks. Yes. Kĩndũ kya mbee, kĩw'ũ kyaku kĩthwe kĩ kĩvyũ. Always. Water must be warm. Either na Ecosin, kana o glucose ĩla wĩ nayo, kana, yeah, ĩla glucose andũ maĩsaa mamina ũsemba, etha nũkwata isu ingĩ. Ĩĩ. Aya, vulany'a na mauta ma liquid paraffin. Nĩ kenda ũclear ĩla system ngũtavasya. Kasui kau kanenge lĩu. Aya, yu advantage ĩmwe ya ngũkũ ii sya improved kienyeji nĩ kwĩthĩa kana syoka ũvika 3 weeks, no syambĩĩe ũya mbemba ng'alatie. Ũkasyĩnenge kitchen refuse, kana ala malĩu matialile. Ĩĩ. Etha nĩ mũsele mũtialile wĩoo, wa mũkũ isyĩkĩsya, siiya. Na syĩ sawa syo. Kwoou wona syavina ũvika 3 weeks, ĩĩ, yu au no wĩkata ne cost yasyo ya production ĩthi nthĩ nũndũ wa kwĩthĩa ndũtũmĩa lĩu wa ndukanĩ. Kwoou syo ii nĩsyo syĩthaa na advantage kwa mũĩmi wa vaaya kijijini. Nũndũ wa kwĩthĩa nĩsyũawa, na nĩsyĩsĩawa vuvu. Na aya, Sikuaa only 4 months kũmature. Nzamba ũketha yĩ nene. Aya, etha nĩ mwela, ũkua only 4 months, ũkambĩa ũlekya matumbĩ. Eka isi tũsye kũsokua myei 6, kana waĩthi o naĩ. Ĩtwĩkalanga. Yu, kũu improved nĩ very important. Aya, nĩ gain ya weight very easily. Food conversion ratio yasyo yĩ ĩũlũ. Yeah. Yani ũndũ ngũkũ etha yamelie mũsele, ũivĩndũa, ũtw'ĩke vinya, nĩ easily. Nĩ easier. Nũndũ kĩndũ kĩĩ nĩ improved. Yeah. Kũu syĩ advantage mbingĩ mũno. Ve mũĩmi wĩ vandũ, ĩla woka wathooa, twasye kwa ngelekany'o wathooa tũswii 20 twa improved kienyeji, na woka waea, na yethĩwa yonthe ĩmyela, ti nzokolo. Ĩla myela ĩno yakinywa nĩ nzamba ya kienyeji, ĩlekasya ĩtumbĩ improved kienyeji, na navw'ĩkĩĩthya, nivw'ĩkĩa, navw'ĩkĩĩthya isyaa kaswii improved kienyeji. Okay. Kana what happens? Ĩla woosa waete mwela waku, kĩndũ kĩmwe ngũkũ sya improved itesĩ, syoko itesĩ ũkwĩkĩa. Nĩkyo kĩtumi woona syalesya matumbĩ, either ũte kana ũmanthe incubator. Matumbĩ maũlekelya mo nĩ maku. Mayĩsĩ kũmbany'a mesa ũkomea, aya. Ndwangũlya ĩũlũ wa yakinywa nĩ nzokolo ya kienyeji. Yakinywa nĩ nzokolo ya kienyeji, na yeka atĩ, yakomana na ngũkũ ĩsu yaku ya improved. Ve kĩndũ kĩtawa ĩla genetic inheritance. Ĩkethĩa, yani, maseũvya o kĩndũ kĩngĩ, kĩna o kienyeji, kĩona u improve. So, there's no problem. Yo no improved, lakini yu with time, maybe nĩtonya kũkwata nĩ character syĩva sya kienyeji. But after a long time, itĩmanya oyu. Ona kasyawa kaswii kau, kaimanya ũkomea matumbĩ very easily. Nĩtonya ũthi generation ta itatũ. Nĩ kenda mese kũtw'ĩka nyau kienyeji vyũ. Aya, for example, nĩtonya kwĩthĩa ikakomana ĩngĩ na nzokolo ĩngĩ improved. Ikaunya kaswii kangĩ. So, syĩndũ ii nĩ no time. No time. Kameme Kaitũ FM Athiani, tũkĩlĩte ndumo iĩma mbũsĩ na syanda, tũikũmbanĩsya, tũikũete, tũikũmanyĩthya, tũikũsomethya. Athiani FM, metho ma Mũkamba, 99.2 FM. Wasya witũ, vinya witũ. Nĩ advantages syĩkũ kana nĩ maũseo mekũ? Nĩkĩ nĩĩthye ngũkũ ya kienyeji, improved kienyeji, ndĩkaĩthye kienyeji kĩla kyakwa vaa mũsyĩ? Nĩkĩ nĩĩthye improved kienyeji, ndĩkaĩthye broiler? Nĩkĩ nĩĩthye improved kienyeji, ndĩkaĩthye layers? Nĩkĩ mũĩmi waĩle kũĩthya ngũkũ ii? Ve kĩndũ nĩwetaa kĩtawa cost of production. Yeah. Nũndũ wa kwĩthĩa mbesa ii ũkunya mũvuko kĩla saa, no syĩko maũndũ angĩ. Ĩĩ. Vo maũndũ ala wĩthĩawa ũũngamĩtye nĩ kana wĩkie vu, ũtenda ũvoke kĩndũ. Aya, vo mũĩmi ũtenda kwĩthĩa ate na uwezo wa kũwa lĩu ũsu kĩla nyau. Kĩla mwai kana kĩla ĩtukũ. Yu advantage improved kienyeji. Waĩthangya na lĩu wa ndukanĩ o vaini, sya manyoya, sya nenevanga, sya mea mavia. Kwisha no. Ũilika malĩunĩ ma nyau, maikona. Kũu kũĩthya kwasyo, ngalama yasyo yĩ nthĩ. Always. Kũu nĩ advantage kũsiĩsya nũndũ ngalama yasyo kĩndũ kya mbee yĩ nthĩ. Ĩĩ. Kĩndũ kya kelĩ, ngũkũ sianaa mĩtũkĩ. Nakwĩa ikuaa only 4 months. 4 months nĩyambĩa ũlekya matumbĩ. 4 months, nzokolo ĩsu no ũte. Yes. Nĩwasya yĩanaa mĩtũkĩ, na kũlekya matumbĩ, syĩndũ sya mũthemba ta ũsu. Na kĩla kĩndũ kyonthe kĩna advantages, kĩna disadvantages. Disadvantages sya kũĩthya ngũkũ ithi nĩ kyaũ? Disadvantage. Kana ĩsyĩkũ? Disadvantage ĩla ĩtonya kwĩthĩa ĩvo ĩ, nĩtwĩthĩĩtye ngũkũ sya improved mũno tũkolwa nĩ ila sitũ sya kienyeji. Ĩĩ. Na ĩsoko ya ii kienyeji ĩkokĩlanga. Ĩĩ. Nũndũ ũthi kũndũ ũkethĩa kwĩ andũ ala mesĩ ũsisya. Ĩĩ. Ũkĩwa maku ĩno nĩ nyau, nĩ improved. Kũu andũ aingĩ no maĩthĩtye, andũ makolwa nĩ nyau, nĩ ila ngũkũ ingĩ sya kienyeji. Ila sya tene. Ĩĩ. Kũu thĩna ũla nĩsĩte kwona wĩvo, nĩw'o ũsu. Nũndũ ũkamũthoow'a ithooa akakwĩa, ngũkũ ĩno ya kienyeji kũya nza ĩtĩkwendeka mũno. Aya, improved kũya nza ĩtĩkwendeka mũno. Menda pure kienyeji. Pure. Thĩna ũla nonete nĩw'o ũsu. Kĩ soko ndĩ thĩna mũno. Atoo bei kũtheea nthĩ. Lakini nĩngĩ bei ona watheea nthĩ, na ndũnatũmĩa lĩu mwingĩ wa ndukanĩ. Ĩĩ. Ĩĩ. Asante. Lakini ndũnatheea mũno. Yes. Ndĩsĩ kana wĩna ũtũmane kwa mũĩmi ũnĩkwenda kũĩthya ngũkũ sya kienyeji na aĩle kwambĩlĩlya va maybe, etha nĩ capital kana ngũkũ aĩle kwambĩĩa na siana ata. Ndĩsĩ wĩna ũtũmane ũyũ kwa mũĩmi mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Okay. Yu ta etha nĩ ngũkũ ta 20, waĩle ũkũa ĩkunia yĩmwe ya 50 kgs, ũkaanĩa nusu nusu. Isu itemina, ũkaua nusu ya growers mash, nusu ya starter mash. Yes. Yes. Wona syalika nthĩnĩ wa growers mash, siũkũvika wiki wa kelĩ, iyĩtha iminĩte lĩu ũsu. Kwisha, no ũtambĩĩe nenge ngima, mũsele ũla ũtialile wĩyo. 4 months, wĩlika mbesa. Ve kĩndũ neew'a waweta twĩ off air. Wĩneena ĩũlũ wa mũsele, etha nĩ mũsele watialya, kũka ũkathambya. Nĩkĩ ũthambye mũsele ũsu? Nũndũ aĩmi aingĩ ithyĩ tumalũkalwa kĩtoo kwĩkĩsya. If, for example, ta mũsele wa kwĩ andũ mauaa na spices. Spices. Spices isu ti nzeo mũno kwa ngũkũ. Ĩĩ, ti nzeo. Nĩsyĩthaa na complications with time. Na nĩũtuma ngũkũ yaku ĩwa. O ĩwa with time. Kũu nĩkyo kĩtumi waĩle kwosa kĩw'ũ, ũkainda lĩu ũsu waku vu, ũkathambya. Etha nĩ mauta asu, ũketa nthĩ. Etha nĩ spices isu ikauma. Mũsele ũkatiwa wĩ wa kawaida. Ũkaya. Vai ndwĩsa kwona thĩna. Yes. Pe kũlyo mũĩmi ũnae anangũlya. Na ambĩa Jarvis ngũlĩlye Mailo ĩla kwĩsa kwa studio, kũkonya ĩndĩ ngũkũ. Ngũkũ nĩwonaa ĩvinda yĩmwe iyũka ikekumba. Syonthe ikekumba. Ũkethĩa nĩsyambĩĩa kwĩkumba, ikwĩte, ikumbĩte, ikwĩte. Na mavinda angĩ ũkoko ikethĩa syĩ na ngala mbingĩ paau. Vaa itho, yĩ na ngala mbingĩ vyũ. Nĩ kyaũ kĩetaa thĩna ũsu? Kana ũkĩw'a kwĩ na nzeve ya ngũkũ kũkw'a? Ũkĩw'a kĩsio kĩna, ngũkũ nĩsyeteka syonthe. Yes. Yes, kwanza vu nĩ point nzeo tũkĩsaa kũlwa nĩyo. Nthĩnĩ wa ũĩthya wa ngũkũ, yeah, ve kĩndũ kĩmwe aĩmi ma kũya kũu mĩsyĩnĩ tũlawa. Nĩ kĩndũ kĩtawa vaccination. Yeah. Yes. Ũla process ũyũ naelesya nthĩnĩ wa broilers. Yeah. The first 7 days, nengane Newcastle. Ĩĩ. The other 7 days of the second week, nengane Gumboro. Na vatonyekana, tũngĩlĩle ĩngĩ. Nĩwona? Ĩkata. Tũngĩlĩla. Tũngĩlĩle ĩngĩ. Yeah. Aya, kĩndũ kĩngĩ nĩ ũtheu. Ũtwĩthĩa nyũmba ya ngũkũ ndũtutaa. Aya, ndwĩtĩte mula. Ndwĩko, aya. Ũtwĩthĩa nayo, ĩ nyũmba ya ngũkũ, ndwĩsa fumigate. Ndwĩtaa, ndũkũnaa ndawa. Ndwĩkaa ata. Ona ũithambya indo. Ndivu ĩsu waĩle kwĩsĩla vu kwa ngũkũ. Ĩĩ. Ona ũtaivingũĩte, ĩĩ, ũkakũna. Kĩla vandũ. Kwoou ũkavũva ngũkũ ndivu ndi. Itisa kwĩka ũndũ. Yes. Yu ũtĩtha ndũvuvaa, ĩĩ, ndwĩsaa kũkũna dudu dust, ĩĩ, ndwĩsaa kwĩka ata. Yaani we makũkũ maku wamalekeilye vu ookela wathi wĩanĩ. Ndũmashughulikia. Wavingũĩa nĩwalekelya. Kyaũ? Kũu nĩkyo kĩtumi mathĩna asu maumĩlaa. Yeah. Kĩndũ kya mbee, ĩkalya nyũmba yaku yĩ ntheu. Ĩĩ. Ĩkalya masaani ma ngũkũ kũya, ĩĩ, si ntheu. O ũndũ wĩa ũla waku ũsũvĩaa. Ĩĩ. Aya. Kĩngĩ, ũikũna ndivu kĩla ĩvinda, after 7 days, yeah, nyũmba ya ngũkũ ĩkũnwe ndivu. 7 days, nyũmba ya ngũkũ ĩkũnwe ndivu. Ĩĩ. 7 days, nyũmba ya ngũkũ ĩkũnwe ndivu. Yes. Na ngala isu ikoonekana. Ikoonekana. Na ũkĩsya ngũkũ kwĩkumba, kũkua, kĩetawa nĩ andũ, kana mũĩmi kũema ũsanza. Yes. Nenga ngũkũ syaku nzanzo tene. Nũndũ wa kwĩthĩa ngũkũ ĩsu ona yakwatwa nĩ nzanzo, yakwatwa nĩ ũwau, ĩtĩvinyĩĩwa ta ngũkũ ĩla ĩte vaccinated. Ĩĩ. Ũndũ ĩtonya ũvinyĩĩka. Yes. Asante. Na kũu kwaku kũtĩtha kwĩkw'o. Ĩĩ. Kwoou, sanzai ngũkũ syenyu, na mũikambĩla kua, ĩĩ, kwĩna nzeve ya ũwau, nĩsyĩtĩkie syonthe. Na mayĩthukĩĩsya Athiani FM kĩlungu kya ũĩmi wĩ kĩtumi maendee no manao. Ĩĩ. Na ũtĩkalya nyũmba ya ngũkũ ve vatheu. Yes. Ve vatheu. Na nyũmba ya ngũkũ yakolika kĩla mũndũ. Na kwaku compound-inĩ, ethĩwa wĩna ngitĩ, ĩkala wovete ngitĩ syaku nini. Nũndũ mawau aa maũndũ mamwe maetawa nĩ ngitĩ. Ngitĩ ĩtũka vaa, ũimĩthasya wĩoo, ĩthi kwĩthĩa makũkũ makuĩe vandũ, ĩthi kũete. Ĩĩ. Yeeka kyoo vau, ila ngũkũ siitoma. Sitomatomanga, iwa ingĩ. Ndũ vaccinate-ĩte, itiĩtĩka syonthe ĩndĩ. Ĩĩ. Kwoou, kĩndũ kya mbee, sanza ngũkũ. Kya kelĩ, nyũmba yaku yĩkale yĩ ntheu. Ĩkala wĩkũna ndawa. Na yu nĩ kwasya ĩ, nĩwĩsĩ vu kĩndũ waneena. Yu etha nĩ ngitĩ syakwa ĩ, na nendaa syĩndunze wĩoo ĩ. Yu ĩ, noova mũthenya, wĩoo nĩ ngũlekya ĩ, nĩnathasya ĩ. Yu kwoou nĩkata, yu kĩu nĩ mavĩkata. Weew'a kwĩna outbreak, ngitĩ syĩkale nyũlũlũ. Mpaka wĩoo? Weew'a kwĩna outbreak, syĩkale nyũlũlũ. Nayo wĩoo? Onetha nĩ wĩoo, na ningĩ na kwĩna outbreak, we prevent. Nũndũ ngitĩ vai ũndũ syĩkwĩka, na ningĩ na nũnengelew'e. Ĩĩ. Waku kwa ũsũvĩa biasala waku. Na wĩoo kũkoka ing'ei wĩoo, ĩ, ngitĩ novete. Nũkwĩlingĩla ũvũthasya mĩtũkĩ. Asante, ũtũmane waku kwa mũĩmi mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ. Nenda kwĩ mũĩmi, yeah, asanze ngũkũ syake. Sanza ngũkũ syaku. Tue kĩkũlekeleelya ngũkũ oou. Vatonyekana, vaccine isu ilĩ nĩ very important. Newcastle, Gumboro. Newcastle, ĩla wona ngũkũ yaĩ ũkew'a isikoloma. Ĩu nĩ ĩkua ya ngũkũ. No ũtasanzĩte, syĩtĩkaa kwĩtĩka. Sanza ngũkũ. Noisũvĩa ngũkũ. Ĩĩ. Na ũtĩakĩsya ngũkũ syĩkala vandũ vatheu. O ũndũ ũsũvĩaa syĩndũ ila ingĩ. Ĩĩ. Sũvĩa ngũkũ ta wĩa. Acio nĩsyo ũkũnenge matunda. Ĩĩ. Ĩĩ. Asante. Asante. Mwĩthukĩĩsya, nĩweew'a ĩndĩ ũndũ Mailũ watũelesya mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ ũkonya ũĩmi wa ngũkũ sya improved kienyeji. Mwĩthukĩĩsya, kĩu nĩ kienyeji kĩvulanie. Ũkethĩa ĩndĩ nĩwakwata ngũkũ nzeo, ngũkũ mwĩthukĩĩsya, ĩndĩ nĩweew'a nĩ ngũkũ ĩte ngalama, lakini ĩ kilo yĩthaa nakyo ĩndĩ kĩla kyaĩlĩte na mũĩmi nĩndĩ ona thooa kana soko wĩthaa ĩndĩ ũikwatĩkana kwa nzĩa ĩla ĩlĩte. Nĩweeyĩw'ĩa mwĩthukĩĩsya ũndũ wasomiwe nĩ mũtaalamu mũthenyanĩ wa ũmũnthĩ nthĩnĩ wa kĩlungu kĩ kya ũĩmi wĩ kĩtumi va mĩtambonĩ ya Athiani FM, wasya witũ, vinya witũ. Nĩkwĩa mwĩthukĩĩsya kethĩwa wĩ na ĩkũlyo, lika nthĩnĩ wa ũkũta witũ wa Facebook, ũla nĩ Athiani FM hyphen wasya witũ vinya witũ, ũtie ĩkũlyo yaku vau, kana ũlike nthĩnĩ wa namba yitũ ya SMS, ĩla nĩ 42992, kana ũtũkũnĩe simũ kwa nambanĩ ya 0751992998. Ĩkũlyo yaku mwĩthukĩĩsya nũũsũngĩwa nĩ mũtaalamu, nĩkwĩthwa twĩ vaa kwĩthĩa kana ĩndĩ nĩwakwata kĩla kyaĩlĩte va mĩtambonĩ ya Athiani FM. Nye nĩtawa Jarvis Kĩmũyũ wa Nzioka. Kĩngĩ ta kĩĩ kya ũĩmi wĩ kĩtumi, tũkomane Wakatano ũya wa kyumwa kyũkĩte. Kĩĩ kĩlungu kya ũĩmi wĩ kĩtumi kwĩsĩla vaa mĩtambonĩ ya Athiani FM. Athiani FM, wasya witũ, vinya witũ.